Ҫулсерен ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗччен пурӑнакан вырӑна ешӗлрех тӑвас, илем кӗртес енӗпе тупӑшу иртет. Конкурс сумӗ те, хутшӑнас текенсен йышӗ те ӳссе пырать. Кӑҫал унта 11 муниципалитетран ӗҫсем тӑратнӑ. Шупашкар хули 15 проект сӗннӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне Ермолаев урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем те кӗнӗ. Пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ хастарсемпе сире те паллаштаратпӑр. Кунта чунпа илемлӗ, типтерлӗ, ӗҫчен ҫынсем пурӑнни тӳрех курӑнать. Ҫанталӑк ӑшӑтма пуҫласан мӗн сивӗчченех тӗрлӗ тӗслӗ чечексем куҫа илӗртеҫҫӗ. Тутлӑ шӑрши вара таврана сарӑлать. Ҫеҫкесем вырӑнта пурӑнакансене ҫеҫ мар, иртен-ҫӳрене те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеҫҫӗ. Йӗри-тавра хуҫаланакан тирпейлӗхпе хӑтлӑх пӗтӗм ӗҫе юратса, чунтан тӑрӑшса пурнӑҫланине палӑртать. Кунта Раиса Митрофановӑн тӳпи те пур. Эпӗ мӗн пӗчӗкрен ялтан ҫуралса ӳснӗ, ачаранпах ҫут ҫанталӑк илемне курса киленнӗ. Питӗ этот самый ҫак ҫурта куҫса килсен манӑн ӗмӗтсем пулнӑ ҫакӑнта лартас шухӑшпа чечексене, мӗнсене вара эпир кӳршӗсемпе калаҫса вӗсем те манпа килӗшрӗҫ. Пирӗн ӗҫе ҫакӑн пек пысӑк хакпа хаклани пире савӑнтарать тата тӑрӑшуллӑ ӗҫлеме хавхалантарать. Республика шайӗнче ирттернӗ тупӑшура кӑҫал тӗрлӗ район-хуларан хӗрӗхе яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Кунта социаллӑ тытӑм учрежденийӗсем те, уйрӑм хуҫалӑх тытса тӑракансем те, нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем те хутшӑннӑ. Мала тухакансене пилӗк номинаципе палӑртнӑ. Вӗсене валли хыснаран 407 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.